Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 20 tarík, cómbar, Októbor, 10 mac, 2025, Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttun hóbora hóbori fúnodde yiánot. Onorá no lacróna discussion gorí comment box or mazé zanaibá buli añára acá dummait gorí. Arkan ARSA Azazi team ore onorá support gorí zodde yiánor torfóttun. Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttun onoráre tehe dilor sáte cúkuriya gorá. Ótolla hoóidde foóila lomboror mazé añáráttu mumen mumenát bana foribó. Allah de Allah Rosúl hoiyé de iínor zodi añára no manidde óile, añáráttu Allaye rahámot tulí félai de onorá dekór. Aró tulí félaibó. Ar noóile onorá soó, zedún dec ókkol soler, dec yíanor mazé onorá kiyál gorí soó sai. Dec yían kontrol goitté, dec yíanoré sóolite hodún dipartment bana forer, hoto dóilla eçe ki gorá forer, kanun ókkol diya foijjé. Dec yían sóolite bana. Zar boitta taré hoto dóilla cogól loi, hoto dóilla bereng loi, hoto dóilla zuban loi, tará dec yíanoré, manúic íinoré banaiyóre dec yíanoré kontrol gorédde. Noóile dec yían ki ói zaibói? Zeén añárár decór mazé tula hoó, tula fáçile zeén uri zagói, endilla uri zaibói, koum dorbedor ói zaibói, dec betor ói zaibói. Aññí eddur buzáito nosári, onorá añáttu aró bicí buzó yíar bútore. Étolla bóli eri ze honó uggúa tonzim ók, ze tonzim ók, ze íba zodi liwajhillah Allar waste laimmé de óile, nizor koumor mafatolla, nizor Ruáingar raitolla laimmé de óile, Allah subhanahu wa taala íbare ki rahám goríbo. Zodi íbaye lamor fúañre fúañre zedún íbaye íbar dhenát bañt zuún loiyóre lamibó, íinoré boóut dhikká tortib ókkol, boóut dhilla petis ókkol diya foré. Foóila hoiyé fán, íin faáthi ba sóolte. Faáthi ba sóolonor baade dec sóola foribó. Ducmonoré keéngorí maribó de. Íin añáráttu tortib beggín lowa foribó. Loi baade ki gorá foribó? Decóre sóola foribó. Éçer bútore muúntu zaiyéri, íba añár baf ók, añár fua ók, añár bái ók, añár decóitta ók, zodi betal óiye de óile, íbare ki gorí félo? Íbare sáza do. No buzó? Toi sáza endilla diya foribó de, íba tuñí aijja íba for, íba añár gór, yían sai no faribá. Onorá hár decór mazé dekó, nizor decólla bóli baf óite, bái óite, fóna óite, boóut endilla wakiya ókkol asé, mari félai de. Duniyaittú fúrai félai de asé. Kiyólla dec yían sóolaibálla, íte dhoóñr manúic óibolla, íte kurusi faibolla. Yá yó kissú bái ende boóut dhilla kotol wagaira gorér, boóut dhilla zulum ókkol gorér. Lekin yíanor mazé añáráttu sobor ektiyar gorá foribó. Gorédde kiyólla, yían hakikot sóiyi né, náki nasóiyi, kiyólla goijjé dé, kiyólla no gorédde, yían onorá añáráttu beggúnottú leila gorá foribó. Leila gorí baade saáidde yían sóiyilla goijjé. Ze ziyán goríbo foóila hoibá, ziyán Allah Rosulor muúntu loi laimmé, íte ziyán goríbo yían sóiyilla goríbo dé. Íte zodi beimanilla goijjé dé óile, íte zodi koumor borbadilla laimmé dé óile, ítare ki gorí félo? Bikait gorí félo. Íbare zodi hálot loi buzaiso, no buzódde óile duniyaittú fúrai félo. Direct kanun lour mazé endilla uddá asé, hoó faro no onorá. Te aziya onorá bala Folostinor hálot só. Oinno oinno zagar hálot só, añárar musolman keéndilla dukkót, añárar musolmanor keéndilla zulum gorér, gorér de hone? Kafere. Lekin añárar amolor zoriya kafere bilgúa gorí no farer, Allar amol loiyóre gorér de. Allar amol sára uggúa gasór fat uddúa lori no fare. Kafer ókkol aijja añárare engori zulum ká gorér, fit ká bar. Serof añárar amolor zoriya. Allah de Allar Rosule hoiyé né, kafer ókkole tuáñrar fit bar. Zodi añára zodi kaferor fit bái no farir, añárar amolor zoriya. Lekin zetará onora añára Kuran hádis loiyóre zin foijjí forair, buzír ar no buzír, zetará no buzír, onora añára beggún buzíballa kucíc gorí. Zodi incá Allah, iznir Rahman, zodi añára yián buzír de óile, fakka musolman boinní de óile, Allar rahámot añárar uore aibó. Lekin añárattu ehón social mediar mazé hotá tarattu fúnidde, saidde, añárattu Allar rahámot uçí giyé ó bái. Ótolla hoóidde, ó báiyain, onora añára age nizere nize añára boni zaigói. Zodi boni faridde óile koum beggúlun boni aibó, Allaye banai dibo de, ó báiyain. Aziya fólanare dóri felaiyé, fólanare mari felar, ín ór kiyólla, ín gorír kiyólla. Lekin añárattu din furai giyé goi. Hóborolla intezar goródde báiyain, hóborore fúniyóre zoódde báiyain, hóborore onora share goródde báiyain. Arkan Arasa Azazi TV News ore onora support goríyore giyó de yiánor torfóttu onorare tehe dilor sáte cúkuriya gorá zar. Arkan Arasa Azazi TV News ore onora, añárar team or torfóttu onorare tehe dilor sáte estokbal gorá zar. Ar faro de dekíle Arkan Arasa Azazi TV News ore uggúa onora subscribe gorí raiba. Ar onorattú bála lage de dekíle comment goríyore comment box or modde zanaiba buli añára acá gorí. Ar faro de dekíle onora no laic onora discussion gorí comment box or modde zanaiba buli añára acá de ummid gorí. Añí uggúa onorar Rohingya bái. Añí onorattú bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.